Ah, ya sudah, kito siapin beduk samo obor yo, Pe. Kito kasih lampu-lampu, Wak, dengan yembe-yembe. Ya sudah, ayo, ayo, ayo. Nomor yang Anda tuju tidak dapat dihubungi. Ai dah, dak aktif pulo nomor Kak Sobri ni. Datang itulah rumahnyo. Kakak, kakak, ayo, ayo. Yang belum beli baju lebaran, silakan mampir. Mumpung ado promo dan diskon. Dimulai dari harga 70.000. Oi, Don, lah beli baju lebaran belum? Belum, Wak. Belilah, Don. Besok nak lebaran, Don. Kapan lagi? Mumpung ado promo. Nah, aku 20.000 pertamo nah. Nah. Sinilah. Nah, iyo, nyebrang. Masih banyak, Wak? Masih banyak, Don. Tinggal pilih kau yang mano. Oke.